Suecia es un país europeo del norte constituido en Estado social y democrático, con la monarquía parlamentaria como sistema de gobierno. Es uno de los 23 estados soberanos que forman la Unión Europea. Limita al norte con Noruega y Finlandia, al este con Finlandia y al Golfo de Botonia, al sur con el mar Báltico y el oeste con el mar del Norte y Noruega. Tiene fronteras terrestres con Noruega y Finlandia y está conectada a Dinamarca por el puente de Öresund. Su capital es Estocolmo, que es también su ciudad más poblada. Les dejo este video, gracias.